Enyo ŋutɔ bena nèle susu ɖem ku ɖe srɔ̃ɖeɖe ŋu. Gake ele be maxlɔ̃ nu wò, ele be nàʋu wò ŋku veawo da ɖi nyuie ɖe hafi atia nyɔnu si nàɖea. Le nyateƒe mea, ne nyemable oa, nyemenyae kpɔ bena akpɔ nyɔnu nyuitɔ aɖea enye dɔ gã sesẽ aɖe alea o. Hẽ? Ã, Yesu tso ema. Ele bɔbɔe ɖe be nàdze ahiãvi tsɔ wu be nàkpɔ nyɔnu si ye nàɖea. Le ahiãvidzedze ƒe akpa dzia, nyonyome koe míekpɔna na amea. Srɔ̃ɖeɖe ya, ele be nàkpɔ agbe si le amea me nyuie ɖe. Ã, nya tsotsoe ma nègblɔ, David. Aleke ame aɖe late ŋu akpɔ nyɔnu nyui aɖe? Medi be magblɔ be nyɔnu si si agbe nyui aɖe le. Aleke o? Enyo, le nye ya nye nukpɔkpɔ vi suea nua, dzidzɔ ƒe srɔ̃ɖeɖe nyuitɔa ye nye si la va me le ŋutsu tokunɔ kpakple nyɔnu ŋkuagbãtɔ dome. Ame dzeaɖaŋu aɖee nènye, esia tae nènye xɔ̃nye ɖo. Gake enyo, mese nya si nèdi be yeagblɔ gɔme. Nye fiavi, nenema koe mate ŋu ɖe egɔme na wò nyuiɖee ma. Gake nènya, ne nèle didim be yeaɖe nyɔnu nyuitɔa, ke ele be nàɖe ame si nye ɖetugbi si nète ŋu ɖona to eƒe dzilawo nyuiɖe. Ya, eye nèhiã gbedodoɖa hafi ate ŋu kpɔ ɖetugbi sia tɔgbi. Wò nya si nègblɔa le eme. Mehiã gbedoɖa, eye wò hã nèhiã gbedoɖa loo, nènya? Nye fiavi nyateƒee. Nye fiavi, Anatole, mía tɔgbuiwo ƒe ŋkua ele fiasã me loo lalam. Enyo, gblɔe nɛ be mava tui le madzidzi me. Mesi fiavi nye bubutɔ. Xɔ̃nye vevi David, nye nya si meɖo na wòa enye sia. Mele be nàŋlɔ be bena ye hã yehiã gbedoɖa abe nyea ke ene o. Mukɔ Sɔlu. Papa. Nu ka wònye wɔm nèle? Papa mele tsi kum ye. Nèle tsi kum le gaƒo si me wòle be nàyi ɖe wò nusaƒea? Papa, efo. Nu kae gblẽ le nu ma nu? E? Le be nu kae gblẽ le nu ma nue? Wò ya mekpɔe bena menyo be ɣeyiɣi sie wòatsɔ nɔ nu sa na eƒe asinɔa edzo le aƒeme dzi le tsi kuma? Efo tsi mele mía si o, eye wòle nɛ be wòakui. Etsi si nele goa me aɖe ɖewo vɔvɔa? E, mukɔ Sɔlu, tsɔ nu ma yi da asi aɖe ne nàdzra ɖo nàyi ɖe nusaƒe. Nyɔnu, ne le hiã tsia, wò ŋutɔ yi ne nàva kui. Wala wò yi ɖa, dzo yi ɖa, yi. Mukɔ Sɔlu. Papa, ayi. Papa. Ne tsɔ va yi xɔ me. Anatɔgo, mía tɔgbuiwo ƒe nuku sesẽ. Medo gbe na wò. Ɔkiki. Mía denyigba ƒe fiavi. Ugbana. Ŋutsu sesẽ ƒe vi. Ŋusẽtɔ. Mexɔ gbe na wò. Meva afi sia kple bubu tɔxɛ aɖe ɖe tɔ yi nugbea ƒe ŋkuɖodzizã ta. Elabe tɔ si nedzi wòa, ŋutsu sesẽ aɖe wònye. Esia ta kpa madza de wò. Taflatse, ana tɔgo kplɔ ɖo. Utekurite, utare ya banano. Osulide n'ogodo ala. Ihe ojii mọrọ mmadụ wadị asị ike. Tɔgbe ƒe nuku sesẽ mele to dzi lo. Obalose. Etɔ ƒe ŋkuɖodzizã la yi edzi nyuie. Mese, ŋlɔ gã. Gake. Gake wòsɔn dzo loo. Gake. Gake nu ka? Nyemele nya aɖeke gɔme sem o, nusitɔgã. Obale ose ose na abɔ. Makaye moloto dzi na abadza na se. Gblegblẽ. Mele gblegblẽ kpɔm. Mekpɔ gbegblẽ wogbɔna. Mekpɔ o. Mekpɔ nèle tsi bublu aɖe lem. Mekpɔ nyɔnu ame eve le wò agbe me. Nyɔnu ame eve. Ŋlɔ gã nyemablo nyɔnu ɖeka pɛ koe le nye agbe me. Wode ka kɔ na wò abe gbɔ̃ ene eye wokplɔ yi ɖe lãwuƒe. Ŋutsu aɖe li, ele vɔ̃e dzi na wò, woa kple nyɔnu aɖe. Dze nunya, na wò ŋkuwo woanɔ ʋuʋu da ɖi, ale be gbegblẽ sia megava o. Ose na bɔ abaleselu waefelu. Na wa o. Titia hafi nèva ɖoa? Xɔ̃nye aleke? Le ti megbee. Nye velia, nyemable wò dzinye dzã viɖe. Ya tae. Mesusu be nèɖo nɔvinyɔnuvi si la kpe ɖe nuwò awɔ aƒemedɔwoe, alo mee ma? Ya hã dzi mevo ɖo, ẽ, nye hã nyemevo o. Esia tae meti megbe hafi va fiasea me. Nyateƒea? Ɛhɛ̃. Gake asisinɔ ɖewo va di wò le afi sia womekpɔ wò o lo. Ɛhɛ̃. Aa, na woa o. Mawu la na woagatrɔ ava. Meti megbe ŋutɔ. Mitsi 50 megbea ye gblɔm nèle be meti megbea? Nye kple wò ame kae ti megbe wu? Mitsi 50 kple mitsi 20 ame nu ɖeka ko wonyea? Eyi zã aɖe. Enyo babayi. Maria Jesu yọbala anyị, O Chukwu ahịhịa, o wee meghela anyị ọnụ ụzọ nke eluigwe, nne nke Chukwu. Mama, Fi ka nètso gbɔ? Gbɔgbɔm ko mele tso fiase me ya, taflatse, tsɔtsi. Kpɔ wò ɖa, alakpatɔ! Mu kɔ sɔlu. Mama, mama nye mele alakpa dam o nyateƒe. Esi me, me, metsu tsɔtsia. Le tu tsɔtsi alo? Ao, si metsu fiasea. Ɛ, metsu fiasea medzo yi tsɔtsi kpa me. Le dze ŋutsu hadodo alo? Ŋutsu gblɔ nèlea? Ɛ. Ha, mama nènya nu si mate ŋu wɔ? Menye! Ele ʋeʋẽ le nuwò mu kɔ sɔlu. Ele ʋeʋẽ le nuwò menya. Menya be le dze ŋutsu gbɔ yiyi vɔ kpɔ wò ɖa. Menya, gake na magblɔ na wò. Mègamamee na afɔ fu va aƒe sia me o. Mègamamee kpɔ o. Mègava aƒe sia me kpli o. Nèse nya si megblɔa? O ya va. Kpɔ ɖa wò vavi sia wò gblɔm mele. Tɔ gogo ma kpɔ ɖa. Wò ɖevi sia mese ɖe nu. Tume tri nu ŋutɔ. Yakametɔ, hɔ̃vi, alakpatɔ. Nye ŋutɔ menyae. Mhm. Míakpɔ ɖa. Vi gblegblẽ. Nye ŋutɔ menya mele le ŋutsu ha dom. Nye kpli wò le aƒe sia me. Míado go le edzi. Woa mate flu ɖe nu o ɖe. Nye ŋutɔ menya. Aƒenɔnye, mese nɔnɔ nu ƒom na mukɔsɔlu esime wòtrɔ gbɔ va. Maria, nu si wɔm nèlea menyo o. Hafi ye maɖo atsɔ va aƒe sia mea, nèdo ŋugbe nam be yealé be nɛ abe ye ŋutɔ ye vi ene. Nu baɖa kae mewɔ? Alo agɔ kae medze efo? Ke azɔ medze agɔ be megbe nya ne mukɔsɔlu be megbɔ va aƒeme kaba oa? Ẽ, fo. Maria, wò ŋutɔ nènyae nyuie bena yemele nyateƒe gblɔm o. Enyo. Dze agbagba ne nàgblɔ nyateƒe na ɖokuiwò zi ɖeka tete. Ẽ, ale si nèle ɖetugbui sia zãma, eto vo na ale si ye nèle be lém na viwò Kanyira. He, makpɔ ɖa lo. Nɔ te makpɔ. Afi ka Kanyira ɖe? Meka afɔ le aƒe sia me egbea kaka zã do o. Efo, ke nya si le dzi la gblɔ nam ye nye be mele fu fiɔm mu kɔ sɔlua? Yi gblɔ nèlea? Ẽ. Mefe sɔgbɔ. Edo dzidzɔ na be negblɔ nenema. Ẽ, ye ma. Afi si nèle ema? Mekpɔe be le be nava mía aƒeme. Aa. Zã do vɔ eye magazã miniti gbogbo aɖewo le mɔdzi hafi ava ɖo aƒeme. Esia ta tsɔ mía do go. Ke tsɔ mía do go. Ye tsutsu ma. Zã ne nyo na wò. Ne nyo na wò hã. Nenema nèle viwoa? Hey! Mama! Vinye lɔlɔ̃a. Vinye woe zɔn. Papa fie na wò. Kpɔɖa woe, nye mebia wò gbedodo o, ŋgado gbe nam o. Aa. Afi ka nètso le gbɔgbɔm? Nu ka wònye fo? Nu ka ƒe ɣli dom nèle le ta? Nu ka ƒe ɣli dom nèle fo? Nu ka wònye? Ɛɛ. Taflatse ne dze blewu Nye be alo? nu ka ƒe ɣli dom mele alo? Elabena ɖetugbiviwo lɔlɔ̃a ye wònye. Nenye be mu kɔ sɔlu yea, ɖe nanɔ akpanya wɔm doe. Nèle ɖetugbi sia dome gblẽm. Nèle dome gblẽm nenye be kutsetsewo va. Nenye be emetsonuwo va do goa, mègava yɔ mo lo. Ewòe afi ka nètso gbɔ? Meyi vɛ kpɔ fiavia. Ah, nyemegblɔe na wòa? Wò ŋutɔ nèkpɔe azɔe. Vinye. Ee, yi nave tsɔ kpeto da ɖi. Natsɔ nu si nye tɔnya da ɖi ne Enye lo. sia lo. Ee, vinye lɔlɔ̃a. Edzi le wò dzɔm Efo. wòe le dɔ dzi. Wò ŋutɔ nèkpɔe. Ɖe si le nunye. Míetɔ mía vi lɔlɔ̃a Ko ne nya, ye la. kpɔ megawɔ nam o. Negatɔ dzi ke. Menya ye nye mɔ, fo. Nyɔnu sia. Esia kotoku 25. Ɛ? Nebe nu ka? Enu sia sika wònyea? Hey, gbe ɖe lo, kayi ɖa nu sia xɔ tsi ŋutɔe. Ɖetugbi xɔasi ye menye, ɛ? Nu ka nèle mɔ kpɔm be ŋutsu wòawɔ na? Hey. Hey, gbe ɖe, gbe ɖe, gbe ɖe, gbe ɖe, gbe ɖe. Awu gbalo koe nye sie. Awu gbalo ko wònye. Nu ka tae nèwɔna yi eme nu? Ɖe mate ŋu kpɔ nu si nyoa agblɔe zi ɖeka oa? Nɔ te lo, na mabia wò. Mekpɔe be agbe si nɔ yi le ma yi mekpɔ ɖoe gbɔ oa? Ɛ? Wò ŋutɔ mekpɔe be nu sia xɔ tsi wu nua? Awu gbɔloa? Nu kae le fu ɖem na wò? Nane ko, nu ko hlɔ̃me lo, nɔvinyee nènye. Akpe na wò ɖe wò nuxlɔ̃amenyawo ta. Gake mese sɔgbɔ tso papa gbɔ vɔ. Esu nenema. Akpe na wò. Nèsusui be matsɔ woa dometɔ ɖe na wòa? Taflatse lo. Fiasi bubutɔ dze eme, dze eme. Madze eme gblɔ nèlea? Aleke nàte ŋu gblɔ nya ma ɖo? Esime nènyae nyuie be mabu fiavia, nenye be meɖe mɔ nɛ wòɖe ɖetugbi bubu va ƒomea mea, mi la bu nu ɖe sia ɖe. Mebe mabu nuwo katã. Nu sia mate ŋu va me. Taflatse la va me. Bu tame, dze tame bubu zi ɖeka. Bu tame. Esia mate ŋu va me. Le kpɔa, ele bena nàzã wò nyɔnunyenye ƒe ŋusẽ si le asiwòa. Nya ka nèdi be yeagblɔ? Ne kpɔtɔ nye ɖetugbui. Eye le nya kpɔ. Eye ƒo nu na. Enyo mekpɔe be ela kpɔ o be le nya kpɔ abe ale si nye hã mele kpɔm ene. Ha. Gbɔgblɔ nèle be maɖo ɣeyiɣi aɖe nɛa? Ye tutu ema. Mɔnu bɔbɔe. Mɔnu bɔbɔe si dzi le ate ŋu to atsɔ lé ama. Ya, ge ɖe eme. Oh, fiasi bubutɔ. Nye fiavi. Ale si nèva do ɖe dzinye ŋdeka nye sia, mexɔ se be nu sia nu le nyuie. Nu sia nu le nyuie. Ɖeko meva be makpɔ ale si nèli ɖoa. Tso keke si me nègbɔ tso mɔ dzia, nye kple wò mímekpɔ nɔ dzo o. Ao, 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 nɔ, nɔ te. Nèle sesẽa? Ao, nyemele sesẽ o. Esia tae meva afi sia be nàna makpɔ dzidzɔ. E, dzudzɔ, dzudzɔ, e, dzudzɔ, e, e, dzudzɔ. Nu ka? Dzu, dzudzɔ nu sia. Ah, ɖe nyemenya kpɔ oa? Mele be nànɔ nya mawo ƒomevi gblɔm nam o. Nebe yeva be yeava kpɔ ale si ye meli ɖoa? Ɛ̃. Abe ale si nèkpɔe ene, meli nyuie. Taflatse mabia tso gbɔwò be nàdo dzo yi. Va. Ah. O, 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 bosunu, bosunu. Oh, oh, o, oh. bosunu lo. E, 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 bo, bosunu nyi sia, dzo, dzo. Oh, e, mègawɔ dzo yi, la. dzo yi, dzo yi. Hey, Va la, nu ka? Bosunu, dzo yi, dzo yi, dzo yi. Hey. Esi le mia nu. Nye fiavi. E, nu ke nye ma? Nu ka ƒe nya gblɔm nèle? Nu ma si nèva wɔ le nye xɔ mea, nu ka wònye? Wòe agblɔe nam. Magblɔe na wò. Mekpɔ be le dzem nya sɔgbɔ. Enyo, meɖe fu o. Ne le kpɔma, matsɔe ko abe naneke meva eme o ene. Elabe nu si tutu wɔm hã nèlea ye ma. Gake ɖo to, nenye be nu sia gava eme kea, nyematsɔ nu tsɔ ɖe edzi o. Menya be la wɔe koe. Nye fiavi nyateƒe gblɔm nèlea? Nèle nye biam nyateƒe gblɔm mele. Nyateƒe ŋutɔtɔ gblɔm mele na xɔ̃nye, nyemable o. Nu ka wònye le fu ɖe nɛ? Nyemenya o. Exɔ dzinye se nyemenya o. Nyemenya ale si dɔ hã mawɔ ŋuɖoɖo na nya sia o. Menye nyuie bena nye dze na wònye be maxɔ tɔnye ƒe kesinɔnuwo. Gake menye srɔ̃ aɖe, srɔ̃a mele eme o. Nu siawo mate ŋu susui o ɖe, ahamue manɔa? Nyemate ŋu dɔ kpakple tɔnye ƒe srɔ̃ ɖe. Nyemate ŋui o. Alo me bosunue ma? Ye tutu ma. Ye tutu ma bosunu gã ɖe wònye. Gake nye fiavi, mekpɔ be yeyi su bena nàɖe srɔ̃. Nyawoa? Ye tutu ma nye fiavi. Ŋutɔ lé ŋku ɖe ɖokuiwò ŋu kpɔ. Nèle ɖekakpuime nyuiɖe eye nènya kpɔkpɔ. Na nye ya, em, mesusui bena ewɔ nu si wowɔa, elabe edoe dzesi bena ŋutiwò vo. Ka ɖe dzinye nenye bena nèɖe srɔ̃a, ela kpe ɖe ŋuwò. Mekpɔe be wò nya si nègblɔa le eme. Nye fiavie ma le nu ƒom. Nye fiasi bubutɔ. Fiasi bubutɔ. Gbɔgblɔ nèle be yaya. Ɖe le ka ɖe dzi bena fiavi ɔkiki ƒe nu lɔbɔe ma si ne le atame nea le agbe ne tutua. Eɖi kokoe. Eɖi kokoe ŋutɔ. Kuxi gã aɖe le ta dzi na mí ye wòa nèkpɔe be vi bleblee. Fiasi bubutɔ, nye nyemele nua gɔme sem o. Nyemele gɔme sem o. Kpɔ ɖa, gblɔe nam. Aleke ɖekakpui ma si ʋu dzodzo le srasra tso eƒe ʋukawo mea la te gbe ŋu le nyɔnu si le mlɔmlɔmlɔ nya kpɔ. Dzudzɔ! Dzudzɔ! Mebe dzudzɔ! Dzudzɔ nu si wɔm nèle ma. Enyo nenema nye fiasi. Enyo nenema. Mekpɔe bena ehiã be nàganɛ ɣeyiɣi vi aɖe. Nu ka ta? Nye fiasi, fiavia, lɔ̃tɔa yi nugbea sɔgbɔ. Edze si eɖokui. Esia ta ela xɔ ɣeyiɣi vi aɖe hafi wòate ŋu va bɔbɔ na wò. Ke negbe mebɔbɔ oa ɖe? Nye fiasi, mɔ bubu aɖeke maganɔ anyi na wò nenye be le tsi dzia nye fiasi labu nuwo katã. Nèganya kpɔkpɔ egbea ŋutɔ. Nyateƒea? Ee, nye fiavi. Ɛɛ, em, le nyateƒe mea ne wò hã nènya kpɔkpɔ ŋutɔ. Dzudzɔ ŋfluflu ɖe nu taflatse. Ao, nyemele wò flum ɖe nu o. Nèdze tugbe eye nènya kpɔkpɔ ŋutɔ. Akpe na wò. Em, menɔ didim be magblɔ nya ɖe na wò e, gake nyemenya ale si ye e, la xɔe nam ɖo o. Nu ka wònye? Mekpɔ nyɔnu si mele didim be maɖea? Eye nyɔnua nya kpɔ dzinyuitɔ aɖe wònye. Enyo ale gbegbe. Eléna be na ame hã nyuie. Em, eye nyɔnu si ƒe nya gblɔm melea ye nye wò. Ah, wow! Ah. Kaira nye lɔlɔ̃a. Ɖe nàlɔ̃ aɖe ma? Eh, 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 tse ɖe ma ɖe o. O Mawu gã, o, melɔ̃ wò. Nye hã melɔ̃ wò. Bebe. Hmm? Ela xɔ tsi lo. Tsã ɖe. Akpe na wò. Mesɔ kpɔ o bebe. Efia na wò nɔnye. Fia na wò fiasi. Meka wònye? Nɔnye, ɖetugbui sia ƒe ŋkɔ nye Kanyira Tochukwu. Kanyira ye woyɔnɛ. Yae nye ɖetugbui si medzi be maɖe. Aɖe? Ke le mlɔeba fofonye ɖe srɔ̃nyɔnu. Ha, wòe zɔ kaka. Akpe na wò. Enye nya nyui ɖe nyi ma. Vinye wòe zɔ kaka. Akpe na wò mama. Eye dzɔ dzi na wòa? Ah, oh, wòe zɔ, wòe zɔ, wòe zɔ. Wòe zɔ va fiasa me egbea. Ele sesĩ ɖea? Oh, eh, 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 o megakpɔ afi ma gbɔ. Wɔ abe gbɔwòe nene sia. Eh? Enyo. Wòe zɔ va fiasa sia me. Akpe na wò. Enyo nɔ anyi, eh, dzo nɔ anyi. Em, megaxa nu eh, megaxa nu ɖe nya si nɔnye gblɔa ta o. Ya ɖo ya nenema ko wowɔnɛ ma. Em, enyo. Megatsɔe vevie o. Nɔnye. Nu ka wònye? Biabia ka ŋkume nye ma? Mekpɔ dzidzɔ ɖe fiavi Okike ŋu o. Nu ka ta? Ŋkue gbã na wa. Mele nu kpɔm a? Mekpɔ afi si eƒe nuwɔnɔ kplɔ mi le yima. Nɔnye, nu si ko nya mekpɔe nye ɖekakpui aɖe si ke ɖe eƒe dzidzɔ ŋu. Eye ne le biama, magblɔ na wo bena wònede megbe nɛ ale si wodze. Vinye lele nu ƒo yakayaka koe. Mekpɔ le nua gɔme sem o. Gake gbe ɖeka le ava se gɔme. Ne mate ɖe dzi oa, nye ɖeka medzi be manɔ anyi. Enyo, mesi. Nye ɖeka medzi be manɔ anyi. Bu ɖe le afi sia. Joey. Nwa nuƒo ko wa ne ƒona ko. Nu sia nya kpɔkpɔ ŋutɔ lo. Ee, nye hã makpɔ ɖa. Sika alɔgavi ŋutɔŋutɔe nye sia. Egatɔwo ƒe alɔgavi wònye. Nenya, sɔwɔ gatɔe lo. Egatɔ vavã. Nye fiavia, gatɔ wònye. Ega le si. Ye ma lo. Awo lo mega o nenema lo e mega ƒã nu mo mele nɔ bena ƒã nu mega o. Dzidzɔ nu ma taflatse. Nate ŋu susuia? Enyo na ma bia o lo. Egbe yo bia tsɔ gbɔ bo ne ɖe. Ye ne galɔ egbe zi ɖeka zi ɖeka. Ne nɔ te va se ɖe ƒe si gbɔnɔ me alo. Ko amewo ɖokuiwo via ɖe abe nye mele didim o nɔ te via ɖe ne kpɔ nu si gblɔm mele ɖea. Nyateƒe gblɔm nèlea? Hee! Mawɔ nu ka? Ɖe nèsusui be le bɔbɔe ɖe be nàkpɔ ɖekakpui aɖe si de suku, ega le si, gatsɔ woa fiavi? Ha! Ɖetugbui sia ɖe dzi le ƒo na. Ya, nya baɖa ka Dzidzɔ megblɔ- nya ma kaba. Eyi vi sue ma koa, ye ko ne. Nɔgɔ. Nɔgɔ. Efo megbɔna lo. Megbɔna. Le kpɔtɔ gbɔna lo. Alo ɖe nèle dzidzi be madze anyi hafi atsɔ nuɖuɖu ave ne ma? Medo taflatse fo. Taflatse ko le do na. Efo taflatse, wò nuɖuɖua nye sia. Ewo koe do na taflatse. Ese kwa taflatse. Efo taflatse ye nye sia. Hey, fiasi bubutɔe. Hey, nye fiasi. Mele mɔ dzi gbɔna fiasa me ma. Ao, mele mɔa ŋutɔ dzi gbɔnɔ vɔ. Megbɔnɔ ma. Fifi lae. Maɖo gbɔ fifi lae. Nɔgɔ. Yɔyɔ veve aɖe nye sia. Ele be maɖe ablae ɖe fiasa me. Efo nu ka wònye dzɔ? Megale nua ɖu gea? Nɔgɔ. Tsitsiawo dometɔ ɖeka menye le fiadu sia me. Wò ɖeka nye tsitsia le fiadu sia mea? Nu ka ta nèwɔna abe ɖevi ene nenye be nyɔnu ma yɔ oa? Nyemeɖo ɣeyiɣi na ŋdɔdɔ ŋdi sia o. Maɖo nya sia nu na wò nenye be metrɔ gbɔ va. Enyo, ƒo te nuɖuɖua. Efo va nɔ anyi nàɖu nua loo. Le gblɔ nam be magbɔ dzi ɖi. Be la dze eme. Gake si me wole be wòadze emea, ɖeko wogakɔ yi dzi dze gblẽ va tsɔ ɖetugbui aɖe le nye fiam be ye nye nyɔnu si ɖe ge yi le. Ayi! Gblɔgblɔ nèle nam bena ahiãvi le sia? Aleke mate ŋu wòanya be ahiãvi le si? Aleke o? Dɔme le nye vem. Fiasi bubutɔ dze eme, dze eme. Nɔnɔmea mekpɔ gblẽ abe ale si nèle susu me ene o. La gate ŋu ɖe asi le nanewo dzi dzu. Le se nya si megblɔa, azɔ gblɔe na nu ka tae maŋlɔ be fiavia ɣeyiɣi vi aɖe eye nàtsɔ susuwo ku ɖe mía ŋu. Nya ka nèdi be yeagblɔ? Le nyanya si gblɔm mele. Ɖe wòalɔ ƒoƒo ma ɖa le ŋunye. Nu ka nye sia wɔm nèle? Nyemenyae be ɖokuitɔdzilae nènye o. Ɖeko medzi be, ɖeko medzi be mafa dzi na wòe. Mègaka asi ŋunye o. Kpɔ nya ma gbɔ zi ɖeka ne wòavɔ. Ne ele be yeayi edzi anɔ alɔ̃ dɔma, yi edzi faa. Gake na magblɔ na wò, naneke. Naneke ŋutɔ makpɔ le gbɔnye o. Nu fluflu. Medi la ɖɔli nye kaƒomɔa. Nu ke gblẽ le esi le asiwòa nu? Esia? Ɖe nàte susui be mekpɔ ɖetugbui maɖo ta, maxɔ ŋkɔ wole nye kaƒomɔa tɔgbi zãma? Nu sia mate ŋu dze edzi o. Nèle sesĩe ɖea? Ɛ̃, meli sesĩe. Ao, nyemeka ɖe edzi o. Nenye be nèle sesĩe ɖea, mate ɖɔ le kaƒomɔa elabena ame bubu aɖe hã le kaƒomɔ ma zãm o. Menye wòe dɔ kaƒomɔ wɔwɔ ɖe. Menya si gblɔm mele eme o. Mebe mekpɔ ame maɖotawo le ezãm. Mɔɖeɖe meli be magazãe o. Ɖe la ɖɔli nam alo ao? Enyo. Ne maɖɔli nam oa, magbã kaƒomɔa, agblẽ dome na nye sima, eye míakpɔ ale si nàyɔm ɖoa. Kanyira. Mekpɔ ɖo afi ma o ɖe. Enyo. Maƒle kaƒomɔ bubu na wò. Hẽ? Akpe na wò. Ah, nye lɔlɔ̃ medi be mawɔ ɖa. Míaɖe asi kaƒomɔa da ɖea? Ao, wole vovo. Kaƒomɔa le vo, ɖa hã le vo. Eɖe asi le ta na woa? Ŋkeke ame tɔ̃ pɛ koe nye ma wowɔ. Ɖe wogblẽ vɔa? Tɔwò ƒe kɔnuwo ɖo dzi vɔ. Ɖe nèle didim be ye xɔlɔ̃wo nekpɔm abe ɖetugbui maxɔasi aɖe enea? Ye dzi nèlea? Hẽ, wò xɔlɔ̃, nye lɔlɔ̃a. Ŋutsu ƒe dodoɖedzia, esrɔ̃a nyɔnu me wokpɔnɛ le. Mekpɔe be nèdina be yeagblẽ na ga dome. Enye nye ame si gbɔnɔ fiasi nye ge le Ɔkalaku fiadua me. Nyemele didim be amewo anɔ nye kpɔm abe nyemenya ame aɖeke o ene o. Nènya nu si ko dim mele fifi lae nye Brésilienne. Nyateƒe mea mese bena enyo na esia ta medi be nye hã mazãe kpɔ. Nèkpɔe ɖa. Kayira, wò ame nyae be ehiã be woabɔna ga na ŋkeke sesẽwoa? Hẽ? Ɖe menɔ to ɖom oa? Megblɔ be esi zã melea, ekpɔ̃. Esia ta Brésilienne anyo wu. Eya koe mate ŋu zã ne ŋkeke ma dzi. Wò nu wɔ mo ya nam. Hey! Afi ka yi nèle? Nye lɔlɔ̃ mekpɔ ɖu wò nuɖuɖua vɔ. Ɖui ne wòavɔ. Ɔ, nu ka wònye le fu ɖem nɛ? Ne ɖe menya ma ke ɖe asi le nu wòaƒle esi ko wòdia nam. Ah, gake ma ekpɔ wu nu la, nu si dim mele ema mebiɔe. Oh. Jennifer, ɖe nèse nya si negale didim le míaƒe kɔƒea mea? Enya ka? Hey! Ƒo nu alo? Dze eme ne magblɔe na wò la, ke wò ame kpɔ si bena Kaira le fiavi Okiki ɖe ge oa? Akaluku ƒe fiavi tsãtsã. Alakpae. Meke tsɔ akɔɖu na fiovi be neɖu. Ee, Ngozi, le dana alakpa lo. Enye, medana alakpa. Kpɔ na magblɔ na wò. Afi si mese nya sia le kakaɖedzi le esi edo ŋugbedodo ƒe alɔgavi ŋutɔ hã nɛ, si ƒe home nye kotoku alafa 5. Eye nèxɔe dzi se? Mm, nyemaxɔe dzi se o. Nɔ te loo. Afi kae nèse nya ma tso? Va le gbɔgblɔm nɛ be afi si si tsɔe ka ɖe edzi. Ngozi, mele wò vɔ̃ loo. Nye velia, xɔ dzinye se. Kaira le srɔ̃ ɖe ge le fia ƒe ƒomea me. Kaira. Hee! Kaira. Kaira. Nye velia ye ma megblɔ na wò vɔ, hẽ, va mídzo. Ele fiavia ɖe ge. Eo. Maria. Efo. Nu ka wònye le fu ɖe na wò? Nu ka ta eye sia ya ele be malalɔ nenye be míele dzadzraɖo wɔm ayi ɖe afi aɖe? Efo medo taflatse alo? Afi mukɔ sɔlu aɖe. Mukɔ sɔlu. Papa mele afi sia. Nye nye sia lo. Ee, mɔ vɔ. Nu ka wònye fo? Afi ka yi wole? Ya hã le afi si míele anyi me. Aa, mekele anɔ aƒea dzi kpɔm. Ɛ? Nya ka nèdi be yeagblɔ? E? Gake amee wòtrɔ zu aƒedzikpɔla na mí le aƒe sia me. Gake amee mukɔ sɔlu trɔ zu amegbɔnɔvi le aƒe sia me. Ɖe meyɔe nenema? Nyemeyɔe be amegbɔnɔvi o ɖe. Meyɔe be amegbɔnɔvia. A, gake ne kplɔ mía ɖo dzoa ɖe, ne ame ɖe va aƒea mea, mafi nua dzoa? Meka fia ɖe nam o. E, mukɔ sɔlu, yi nava ɖo ʋua me. Mebe ne va ɖo ʋua me míadzo. Enyo, manɔ aƒea me anɔ aƒea dzi kpɔm. Menya, nye Meka ŋutɔ ɖe dzia? menya. Ɛ, papa. Mukɔ sɔlu nye, a, ɖetugbui nyui ɖe nènye. Nyemenya be nènyana nu nenema o. Ɛhɛn, li sesẽ ɖe. Ɛ, xɔe hã kpe ɖe enu. Efo mi dzo. Nyemenya be le dze nunya nene o. Enyo trɔ yi ɖe xɔa me. Tu ʋɔtru veawo lo. Efo mi dzo, míava tsi megbe. Zɔ va mi dzo la, efo zɔ va. Tu ʋɔtrua lo. Nɔ aƒea me kpɔ nyui ɖe. Ɛ? Ɖe asi le nu alo ɖe asi le nu. Mayi ma va ne wea. Ekpɔ ɖe tso sia. Kaira, mebe ɖe asi le nu. Mebe do. Ma ƒo tome na wo lo. Kaira. ɖa. Ŋutsu xoxoe movitɔ. Va nɔ anyi ɖe afi si nye amewo ɖo la nɔ anyi lea. Kpɔkpɔ nu ƒuƒlu sia nam ɖa. Ee! Taflatse, megaka le ŋunye o. Taflatse. Nu ka nye ma newɔ? Ah, nu baɖa kae mewɔ? Nu ka ta nènya tsitsia ma do go? Hai! Ɖe nàte susui be hɔ̃vi ma be nɔ anyi ɖe afi si ame xɔŋkɔ la nɔ anyi lea? Ke nu ka nèdi be mawɔ? Nu sia tae nètutu da ɖa nenema? Hai! Ɖe meke dzi la ƒo tome nɛ loo, gake. Egɔme ɖe? Ŋukpedoame ƒe nu kae nye ma nèwɔ, hã? Me kae medo ŋukpea? Taflatse. Thank you.